lagi kami ucapkan terima kasih kepada teman-teman dari KKGO yang telah memprakarsai acara pada pagi hari ini. Semoga apa yang dilakukan betul-betul mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang kami hormati, acara pertandingan voli pada pagi hari ini memang sengaja kita tidak akan mengadakan juara. Tidak ada nanti juara 1, 2, 3 dan seterusnya, karena pagi hari ini kita ajaknya adalah silaturahmi. Adapun pertandingan itu hanya untuk sebagai motivasi kepada panjenengan untuk agar panjenengan bisa bergerak, mengeluarkan keringat, bisa sehat. Karena di masa pandemi selama mulai bulan Maret sampai hari ini kita belum pernah ketemu sesama guru antar lembaga sekecamatan Solo. Bapak Ibu yang kami hormati, juga mewakili KKM, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila selama pandemi ini kami dari KKM belum maksimal untuk melayani panjenengan yang ada di lembaga. Kami mengatas nama pengurus KKM, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nampaknya KKM Kecamatan Silopuro, khususnya Madrasah Ibtidaiyah, mempelopori, memberikan apresiasi inisiasi dalam rangka program pemerintah untuk menghalau pandemi COVID ini dengan menjemur diri, dengan bersenam, berolahraga yang hebat, dengan harapan kita semuanya bebas dari corona, bebas dari COVID-19. Amin ya rabbal alamin. Dan kita semuanya barokah sehat untuk terus memperjuangkan Nahdlatul Ulama. Kami mengapresiasi kegiatan ini benar-benar luar biasa dan perlu kita acungi jempol dan tepuk tangan untuk semuanya tim solid penyelenggara kali ini. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Rahimah ulika wal khawdina sabak wa nasiril haqqa nasiril haqqa wal hadina syurga kamstakim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadil nadim. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yuni wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana sahhil murana wa hasil maqasidana wa hasil maqasidana abalikna innaka ya arhamar rahimin. Rabbana min jama'ana jama'an manhuman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.